Murikirukuri. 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 Ubuheruka muri Murikirukuri. Mbega wa mugambi nakubwira ugeze he? Yo, mon frère, ntabihari. Nakamuna. Habaye. Yamaye foro yose ngira muri kampanye. Ewe nimfa gusa. Gwe narakubwiye uriye guta umwanya kubidakenewe. Shiramwe inguvu uhugurura televiziyo. Cuma naho televiziyo izokugurura. Simbona ko hari ico nzohanoba. Vyiza nosokora. Umviriza ndakubwire si wowe usokora. Aho ugere ko aradutobera niwe dusokora mu bakandida. Vyahavuye bigenda gute? Allô? Allô? Oui chérie. Allô? Oui, byari bicitse. Uyu munsi ama connexion hiyi bugo sikirenga. OK. Mami, uti rero? Donc ntahuye ko stock yo kuri restaurant hari ibyo uzozana. Ego. Merci chérie, merci. Ngira mbanze njane na mama kugura ivya bebe. Après chanja mu vya restaurant. Oya, uyu munsi mfise agakonje. OK, turasubira chérie, turasubira. Bisous. Emwe. Umuko wanje ndamushima basi. Iya dahari. Asha nta gitondo na kimwe atakuvugisha nk'isahirenga. Oya mama. Ni kubera kujya kuntu dukora vya restaurant. Kubu yari karambaza ivya stock. Urabishimira Imana amafi. Si bya bose kugira umwumvikano n'uwo mwubakanye. Ndabizi mama, ingo z'ubuzozo nyinshi nizo gusengera. Mama, none uri prête tugende kugira yasha ya bébé? Bon, ndi prête mugabo, c'est pas pour les achats de bébé. Mama, twaraye tuvuganye gute Ko tuzojana ndabizi mugabo vyahindutse. Mama, donc nje nijana jenyine frère. Oya, bisivye tuzogenda hanyuma ndagusavye. Uribagiye ko nazanywe na bébé. S'il te plaît. Sinshaka ikintu nakimwe kinshika ku mwuzukuru wanje. None iyo programme yadutse ni yagutega mama. Ikintu kijanye na kampanye yanje. Shigiki? Ahubwo mbona nitwe ndacerwa nawe. Ya reka nyarutse. None ugiye mu biki kugira umpinduze programme ku munota wa nyuma mama. Kese nta ya parfait yanje mbega. Mama, kaga parfait kakandi. Kumenga ivyo ndiko ndavuga nikiri mutumba. Nishura mama. Ali. Nakwikawushije ndabibona. Nta nyishu ndiko ndaguha. Kubera wahisemo gushigikira umukeba wanje. Uvuga John? Bien sûr. Ariko vraiment. Waransogose icumu Alice. Ako nkana wo kwisubirako ukanshigikira. Mama, umwana wanje vraiment. Mama, ndinda kukwinginga ndagusaba ijwi ndi mama wawe. Mama, reka guhindura sujet ndagusaba. Ubu turi kuri valise ya bebe. Akira liste kwanza nagize ucishe kwijisho. Umbwire nimba hari ico nibagiye. Ibisigaye tuzobidiscuta hanyuma. Ndayiraba hanyuma. Akire. Uravyumva? Ariko banzu unyemerere ko nkora iyi programme hanyuma ibi vya bebe tuzobijemo hanyuma. Nishurari. Mwana. Wowe uravanga ama programme vraiment. Nashaka guprofite yitari brandimwo nonera. Mbebashe n'uko mutinda muze ku matelefone yose kuri agenda ndamukura he kweri. Ndamuze kuri telefone ya tantine wiwe frame. Yataje. Odi. Karibu. Muti nakubesha uzoramba ndaki. Man, iyo utizana ubu nyene nagira nkuruke kwa tantine wawe kandi yo ndakubura ni harusange yose ndakurahiye. Ndakwira rusange siko. None ubona ko nambaye ibira. Beti. Noneho nizanye. Hasha nukuri urakoze kwizana pe. Mabuja kanye bihari. Bon, se hari mugabo asohotse sinzanagiye. Ndamutinda bw'ibitari yo gutanga imihoho. Bro, nukuri naje turajana kwa Gakema. Mbega ndakubaza. Umenyera mugikeneye umukozi. Ni wumva uratoye ubwenge. Oya mbwira. Mungu apeti yangu naba ari cyo kuri kwangirira. Oya nta bya blague man. Ni muti. Nunzi ko hasigaye iminsi itarengana 30 kugira ngo ndiye ya Fred inscription hamwe ndaca gice cambe ca formation. Man sinshaka kuyihomba man. Peti inoti kwa Gakima. Ntuzobura. Caravuye mu induru peti yangu. Ahubwo mbwira man. Mbega ofre yiwe acari variable canke na hundi baravugana. Na uratonda kunaza. Naco bizi ko kwe. Sishaka kumenya ibipango yiwe cyangwa kumenya abo biwe baravugana. Man.
ndasavye mbekeye kwera ikibanza n'ukuri iyo formation ndayikeneye sana none peti yangu ndakubaze ukiri information cyangwa ukiri inoti umve mutina ngine vyose ariko je urabizi wanje amahera si yazi imbere iryo kuru nuko nokorera mu gipro acha français petit iyi kuna mahera sa none ko ari mu gipro kwa kanyenyeri uje ukora iki kwa gakima ngo wumva muti je ni kubure nabuze ukuntu ngira muti sinari kuza ngana kuri yo ndonka ry'amahera je nari kwigumira kwa kanyenyeri peti Izo nizo bivugisha sha. Utatangura kubona winjoye ngo akanoti peti yangu akanoti franga. Mviriza ndakubwiremo. Mu mwuga wo kumenyesha amakuru ushize amahera imbere wo kwica vyinshi. Mujye uratwe etika aho nakubwiriye nizi imbere ibintu vyose. Igo. Situation mbaye mu kwatante supesura yizi. Oya ndayize n'ukuri. Noronka opportunity yo kwivamwo. Nayigisha ngo ndira amayevare etike. Muti ndakubaza. Yego mama dufatura nosiyo noti yawe ushaka. Hamugatangura gutanga amakuru adatohoje. Ugahungabanya ikibano. Yego mama abantu bagatangura kwikekana. Wanashimba bagatangura gufatana mu mashati. None wo uvyumva na mahoro kwe. None no canigura abantu nanje nkishwa n'ubukene. Egeze nkurusha peti yacha. Jeni turi kumwe siko ndabibona. Nukuri ukabona uri journalist ukaba wumva woshira imbere amahera. None atinye inkurikizi z'inkuru zidatomoye. Gopfa mubivamo sindakubesha. Wowe sino gutsinda ndabizi. Wowe ni kwa muvuga. Nyaragatse kwa gakima. Rusanga yacoke uri. Reka tunyaruke. Abaksioneri banje bashana mu telefone sheri oui umva iyo plan ndayikurikije uko izine cyazocitera imbere cyane umva ari bon vraiment izine ndayifitiye indoto nini cyane ndafise n'indi plan yo kongereza abaksioneri mbe ndakubaze wewe utazaye mutaye mu bandi John kenshi muri journalisme n'ukuri baraduhanura kutinjira mu bintu byotuma professionalisme yacu ihungabana wewe uhungabanywa n'ikintu na kimwe kweli wewe kanyine tu devrais y songer en principe umvise rero nitwahamagara abandi uzoca uzana ushiremwo utera imbere mu bandi wapi John oui erega maze kuba umu actionnaire wa izine hari amakuru yoca atangura kungura kuvuga mugabo nk'ubuye ntari impliqué nguma ndi impartial utumva no bon tu as peut-être raison l'impartialité rero ni imwe mu mavaleur hangize jewe n'Imana irabizi kweli simpengama mu kazi wapi nawe uramaze kubibona kanya ego uribona ego ça va ego umengo ndyohewe none brochette y'inka yakubihiye ndagusabira ga poisson ngiriki ni bon ngo sihuri nukoroha yari yoroshe gusa nyene Narinzi ko akazi tukavuyemwo none niko tukirimo sinzi none gashashire kwa kazi ariko katubeshejeho gasha nyine usanga wikura kavuga ni kujurara bereguka ukihaga pose n'ahandi huzo usanga ujurarota akazi sha irega usanga no kuri izi naho uhora uja gushira amafi muri congélateur wenda kuwa uzi ko effectivement muranje ko vyikorera iyo mbonye abakozi bariko bazipanga nabi uri mukuri erega je nariko ndablaga je ni mu perfectionniste kama wana tanka ibintu bikoze nabi ni mutima wanje wose bidapanze wapi ico gituma kwera ivyo ukora byose bigira success cyane bon en fait j'anticipe ikintu cyose ndagipangira kikare kuvyumva nk'ubu naramaze kwiyumvira igicapo c'inzu tuzobamwo après le mariage ahubwo wagendanye kare ndawucapire ok ubu rero tugire twicare tubanze ducape amazu kandi twari twaje gusangira ahanamura bon puisque ari inzu yacu none ni byiza kugira ushivuze ko nyine itarubakwa ko nk'ubu je naratanguye kurondera aba ingénieur bamfasha gucapa plan kera ok mukurindira iyo nzu biriwe neza yego bon muga mu bintu napanze gukora hari nka bintakoze mejo je nzobizindukira bro awe sinkunda kuraza akazi awe si vyiza n'ubundi ariko jewe ejo nzobanza kubiheza hama je ntegura inama y'ivya campagne
Je vois, ok. Bon, je nibaza ko iyo nama nzoca ndayitangura nka 9h. Ifa ko nziruka gukora ibyo ndayi ntajeje. Inama ishobora kumara nk'amasaha 2 ou 3. Ufite kuko PM naho ndafise ibintu nzoja gutora nakoresheje byo muri kampanye. Isome nakazi kenshi vraiment. Bon, anini kazoba kerekeye kampanye. Chembandanya dondera actionnaire hariho umuntu ari sérieux hama ndaba y'abakozi harakozi bangoye vraiment. Allo? Kuru umeze neza. Ego ni sawa tante. Namwe ni sawa? Isaha kuyizi ugeze. Ngeze hamwe ku gipimo c'ikawa iki kiri hafi yako ngakaduga muhira. Nyaruka dusenge abandi bose bashitse. Naco tante bamuratangura ndashikira ndi hafi ntaco. Oya ntibikunda. Oya sino wateja kandi abandi bamaze gushika muravyumva? Umviriza. Ubutumwa bukwereke Imana yambishuriye uyu munsi. Ntibushobora gutangura utari ngaha. Aho wari gwera kuri ico nyene ndaje tante mafoza ndaje n'ukuri ndaje. Nyaruka rero nyaruka. Ewe nawe. Wesha we kunange nibiki? We kunange nibiki we? Bisa nirenganire nibiki? Nduru wambwa we. Kunange nibiki wewe? Kuruje uri kubarira. Bisa nigire. Umega kwiki? Bisa nirenganire. Nuko nirenganire. Kuri nduru wambwa we. Bisa nirenganire. Nuko nigire. Mbega ya muziki kundufani. Egura. Bisa nigire. Kurabaye ikiga yemwe mukurindira kumenya uko bizokurikira reka tube turabasomera intererano mwatanze ku gice giheruka ariko kandi nkuko dusanzwe tubimenyereye reka tubanze twibukanye akabazo kari kabajijwe mbega inyifato yakuru yo kwemera ivyo mafoza avuze ngo nuko ari umukuru muyivuze kwiki intererano z'uno museka tuzihere kuri ngenda kumana Tade avuka ibutare muri komine ya Kiremba yagize ati kumvira umuntu ngo nuko ari umukuru sivyo na gato ati wobanza yego nivyo ukamuha amahigwe atariko ntugire 100% tahubwo uraba ico yavuze ko ari kizima ati kuko n'abantu bakuze hari aho bavuga ibitari ivyo canke akakugira inama idashika Beatrice Nahimana nawo mu Rutegama yagize ati kuru ntiyarakwiye kumviriza ivyifuzo vya mafoza ati kuko burya ukuri ntikuvuga ukuze ahubwo kuvuga ukuzi ati kandi ngo Imana ifashe wifashije ati kuru yarakwiye nyabuna gutegura imigamba azobwira abazotwara akareka kwishinga mafoza Undi munywanyi yatwandikiye ni Nteretse Etienne aba mu ntara ya Butanyerera muri komine Kirundo ku musozi wa Rupfunda yagize ati imbere yuko kuru yemena ivyo mafoza mubwira yobanza kumviriza yuko amajambo ariko aramubwira yuko ariyo atariyo nayo agaheza agahindura inyifato Basogomba Diodone nawe avuka ku mutumba wa Munanira muri zone Kivyuka muri komine ya Bubanza mu ntara ya Bujumbura yagize ati kubganje inyifato yakuru yo kwemera ivyo mafoza avuze gusa kuko ari umukuru sinziza ati kubera kwemera gusa kubera ko wavuze ari umukuru ni inyifato yerekana kudashira imbere ubwenge n'ubushishozi ati umuyobozi mwiza akwiye gufata inama ariko agafata umwanzuro yisunze ubushobozi imigambi n'ivyo yifuza kuja gushikako Undi munywanyi yatwandikiye ni Mukeshimana Thierry ava mu ntara ya Bujumbura muri komine Sare muri zone ya Rusera yagize ati inyifato yakuru yo kumvira ivyo mafoza avuze ngo nuko ari umukuru iragayitse ati ukuri ni kuvugwa n'ukuze kuvugwa n'ukuzi naje kukivi yamamaze atangeye imigambi tomoye ati hama abantu nibanyugwa bamutore ati yo mana nayo izoshigikira ibivuye mu maboko nakarengo Imana yisengera mu bwicaro ikagusiga umunyota
Reka intererano z'uno munsi tuzirangirize kuri Robert Mbazumutima ava mu ntara ya Bujumbura muri komine Mpanda muri zone ya Rugazi yagize ati inyifato yakuru y'ukwemera ivyo abwiwe n'amafoza iragaragaza ko ubwiwe nawe abona neza ko atawubasha afise bwo gutsinda amatora atahubwo we yizeye bivuzwe n'amafoza nkaho bibwirizwa gushika ati iyo nyifato yerekana ukutiyizera kandi benshi turazimira muri iyo nzira kuko hari abiyita abavugishwa n'Imana bakazimiza benshi ati mbere hamwe tukahahombera n'ivyacu kuko tuja ku mohe yabo bikarangira twicujije ati rero nakuru niyo bandanya kuja ku mabwire y'amafoza atahubwo ariho yotegura imigambi y'ukuri kandi yumvikana kugira vy'ukuri azoshobore gutsinda amatora ati ntiyo kwiyobagiza kandi ko abarundi bagira bati Imana igira himaniye. Reka intererano z'uno munsi tuzigarukirize ngaha tubonereho n'akaryo ko gusaba imbabazi mwege mwese mwatwandikiye ariko tukaba tutashoboye gusoma ubutumwa bwanyu ni kubera ko akanya katubanye gato ubu naho niwa mwatwasomera akabazo ku gice muhejeje gukurikira akabazo nakagakurikira Igor na Muti ntibahuriza ku nyifato ibereye y'umumenyesha makuru mbega ku bwanyu umumenyesha makuru yo kwitwara gute ndasubiramwo Igor na Muti ntibahuriza ku nyifato ibereye y'umumenyesha makuru mbega ku bwanyu umumenyesha makuru yo kwitwara gute akabazo murakumvise mukaba mufite ico mushikiriza ni mutwandikire kuri ya nimero mumenyereye ariyo 61 ubusa ubusa 9 eka nabo wifuza kwironkera igikino muri kiri kuri kundwi biciye ku muhora wa WhatsApp mutwandikire kuri nimero 61 ubusa ubusa 9 tweze tubashire muri uwo mugwi mushobora kandi kubandanya mudukurikirana ku mbuga zacu arizo Facebook hamwe na YouTube imbere yo kurangiza reka twibukanye ko cari igice c'amajana 9 muri rwa rukurikirane rw'igikino muri kirukuri murakoze naho mu ndwi zokurikira cari gikino muri kirukuri ni misi yose ya mbere igihe cy'isaha 12 z'umugoroba no ku minsi ya gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba ku kimenyesha makuru shikiriza